kocok. អង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសម្ណការសម្ណការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំនុំជម្រះធ្វើសម្ណការបន្តស្ដាប់ថ្កិកម្មសាក់សីនុតនៅក្រុមជីសម្ណការលោកស្រីសៃកវិធីលោករាជការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំនុំជម្រះក៏ហើយជឿអ្នកចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណការថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សម្ណការនៅថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្ណការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្ណការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់ជនចោតចោតនួនជាបានប្រកាសដល់ក្លាមជីរួចហើយសាកសួរតែត្រូវមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកនុតនៅ លោកនិងមេធាវីប្រឹក្សាលោកដូចផារីមានវត្តមានរួចហើយក្នុងបន្ទប់សម្ណការនេះនៅថ្ងៃនេះមានសាកសីបំរុងមួយរូបដែលមានរហស្សនាម PTCW 860 សាកសីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនចោតចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមម្ដងរបស់បាក់វេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេ សាកសីនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដែកនៅវិលីមម៉ោង10ព្រឹកនេះហើយសាកសីបំរុងរូបនេះមានមេធាវីប្រឹក្សាលោកដូចផារីផងដែរសូមអរគុណលោកធានបាទអរគុណហើយមុនផ្ដល់វិធីការជូនទៅភិក្ខីអង្គជំរះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមសម្ណការដែលផ្ទាល់ ក្នុងបន្ទប់សម្ណការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុងថ្ងៃទី16ខែមីនាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសម្ណការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនធំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ណការនៅថ្ងៃទី16ខែមីនាឆ្នាំ2015ដោយគាត់អះអាងថាមេធាវីការពារក្តីរបស់ ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធិនេះថាការលះបង់សិទ្ធិនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដែលយុតិធម៌ឬក៏សិទ្ធិក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសម្ណការឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុនិន្នាការសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យ ព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុងថ្ងៃទី16ខែមីនាឆ្នាំ2015បានកត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំនិងអាចឈឺកាន់តែខ្លាំងពេលអង្គុយយូរនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសម្ណការនេះដែលផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិ នៃវិធានប៉ែ6.5នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះយល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជានៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសម្ណការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសម្ណការពេញមួយថ្ងៃនេះដោយលោកនួនជាលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ណការនេះបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រា
Est-ce que la dernière fois, jeudi dernier, vous aviez dit entre 15h26 et 15h27 à la question de savoir si vous étiez membre du Parti communiste du Kampuchea, que vous étiez chef de commune de Sri Rhonong, vous avez répondu « J'étais un candidat, je n'étais pas un plein droit ». Dans votre procès-verbal d'audition E319.1.17, à la question 26, aviez-vous des liens avec le Parti communiste du Kampuchea ? Vous avez répondu, étant chef de commune, je faisais partie du parti. Est-il correct de dire, monsieur le témoin, que vous avez bien été membre du Parti communiste du Kampuchea quand vous étiez chef de commune? នឹងសូមគោរពអស់លោកស្រីក្នុងសាវនាតការទាំងមូលជាទីគោរពរាប់អានចម្លើយដែលខ្ញុំឆ្លើយនេះគឺពិតប្រាកដណាស់ខ្ញុំកាលនោះជាគណៈឃុំស្រែរនងមានប៉ុន្តែជាសមាជិកគណៈសមាជិកបកគុំនេះកម្ពុជាត្រៀមបំរុងសូមអរគុណពិតប្រាកដ Vous avez déclaré dans votre procès-verbal d'audition E3/5521 à la question 68 qui vous a nommé chef de la commune de Sri Rhonong. Vous avez dit que c'était Takchim, Tassan, Takit qui m'ont nommé. Est-ce que vous pourriez préciser lequel de Takchim, Takit ou Tassan était chef de district au moment de votre nomination comme chef de commune de Sri Rhonong? លោកតាគិតជាប្រធានស្រុកលោកតាសានបានជាសមាជិកនៅក្នុងស្រុកត្រាំកក់គាត់បានចាត់តាំងខ្ញុំឲ្យទៅក្រាបនៅឃុំស្រែរនងជំនួសលោកតាខុនបាទសូមអរគុណ Est-ce que Tassan est devenu chef de district à un moment donné, lorsque vous étiez chef de commune? Tassan, quand nous sommes chefs de commune, Vous avez parlé de Takun, vous en avez également parlé jeudi dernier, et vous aviez dit que c'était à 14h28. Vous aviez dit, lorsque je suis allé à la commune de Sri Rhonong, l'ancien chef de commune avait déjà mené à bien la purge. Donc, lorsque moi j'étais là-bas, je n'ai procédé à aucune arrestation de qui que ce soit. C'était en 1978. Pouvez-vous nous dire pourquoi Takun a-t-il été retiré par l'encart, étant donné qu'il avait pourtant bien mené, ou plutôt mené à bien la purge dans la commune de Sri Rhonong? បាទអរគុណខ្ញុំឡើយនេះតាមខ្ញុំដឹងហើយខ្ញុំបានលឺដោយលោកតាសានហៅខ្ញុំទៅជួបប្រាប់ថាតាខុននឹងគឺប្រើអំពើខុសខុសនៅក្នុងឃុំស្រែរនងបាទគឺមិនស្ដាប់ថ្នាក់លើអញ្ចឹងបានគេដកគាត់ទៅអ៊ីងគរបរិយឲ្យធ្វើស្រែប្រាំងហើយគាត់ឲ្យខ្ញុំទៅជំនួស
nắm một con mua nó chết tầm ông bấy và chiếc khai bấy cho mình bàn chăm và bà tế và nó tự chùm nuốt và nó không không xảy ra nông và sầm ở cuốn. Vous avez dit donc sous serment qu'il n'y avait pas d'arrestation d'ennemis dans votre commune de Srirenang lorsque vous en étiez le chef. Vous aviez également dit auparavant que les décisions d'arrestation et d'écrasement étaient prises par l'échelon supérieur. Et ça, c'était à l'audience du 12 mars à 14h15. Vous avez parlé du secteur ou de la zone qui était habilitée à donner une autorisation d'arrestation, puis par la suite d'écrasement. Est-il correct de dire que la question des arrestations et de l'écrasement ne dépendait pas de la commune ou du chef de commune, mais plutôt de l'échelon supérieur? បាទសូមអរគុណការនេះគឺពិតណាគឺខាងឃុំមានតួនាទីសម្រាប់ទេមានដែរតំបន់ឬក៏ភូមិភាគមាននាទីសម្រាប់ចាប់ចងអ្នកដែលត្រូវបាទយកទៅសម្លាប់បាទសូមអរគុណ Est-ce que des gens sont-ils venus du district, du secteur ou de la zone en 1978 dans la commune de Srirenang pour procéder à des arrestations ou à des écrasements? សន្និសុខបាទយកមកតលបាទសូមអរគុណDonc vous voulez dire que vous-même n'avez procédé à aucune arrestation, mais que les échelons supérieurs ont procédé à des arrestations dans la commune de Srirenang. ដើម្បីដោះស្រាយជីវភាពប្រជាជនឲ្យបាន3តោនក្នុង1ហិកតាអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាមកមានញឹកខាងចុះប្រឡូកជាមួយប្រជាជននៅក្នុងការដ្ឋានបានអត់មានការចាប់ចងទេកាលចំនួនខ្ញុំទៅសូមជម្រាបដោយស្មោះត្រង់សូមអរគុណBien, vous avez dit avoir entendu parler de Ta Anh pendant le régime du Khmer, du Kampuchea démocratique. C'était jeudi dernier, juste avant 15h13. Est-ce que Ta Anh a jamais adressé des messages à la commune de Srirenang en 1978 ? បាទប៉ិនណាខ្ញុំធ្លាប់ឮឈ្មោះតាអាននៅក្នុងហៅថាសន្និសុខក្រាំងតាច័ន្ទឬប៉ុណ្ណាមិនដែលមានផ្ញើសារអីមកឲ្យខ្ញុំទេកណ្ដាលឮប៉ុណ្ណាមិនបានស្គាល់ដិតដល់ទេក្នុងនាមគណៈឃុំមិនអាចទៅក្បែរកន្លែងសន្និសុខក្រាំងតាច័ន្ទទេកណ្ដាបានដឹងថាទីនោះជាកន្លែងសន្និសុខបាទសូមអរគុណBien, je voudrais citer à ce stade le document E319-12.3.2. C'est un document que vous avez été remis jeudi et vous aviez identifié le cadre qui avait été interrogé mais dont on ne pouvait pas prononcer le nom. Vous aviez identifié cette personne comme étant chef de commune dans le district de Trampak. Je vais citer ce document en anglais aux questions 202 et 210.
Oui, pardon, pour donner le contexte, ce chef de commune a dit ceci à propos des lettres qui étaient envoyées par Ta'an du centre de sécurité de Krang Ta'chan. Je cite en anglais. Question 202. When you received such a letter, what arrangements did you make? Answer. I sent the people to An, and An carried out further actions. After receiving the letters, I had the villagers search for those whose names were written in these letters. Then, if the villagers found them, I would send them to the district office. I did not know how the district treated them. Answer 210. It could be said that they sent those people to the prison straight away and reported to the district. Or they might have sent them to the district because I'm unclear about that. End of quote. Donc ici, on a un chef de commune qui confirme recevoir des lettres de Ta'an et puis procéder aux arrestations et envoyer les personnes arrêtées au district ou à la prison de Ta'an. Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire concernant l'éventuel message que les communes recevaient en provenance du centre de sécurité du district de Krang Ta'chan? បាទអរគុណណាស់ក្នុងបញ្ហានេះខ្ញុំមិនបានដឹងថាឃុំរបស់គេផ្សេងនោះមានសារលិខិតបញ្ជូនមកឬយ៉ាងម៉េចទេចំពោះខ្ញុំអត់បានដឹងទេសូមជម្រាប Bien, concernant la production de riz à l'audience jeudi dernier à 14h16, 36 secondes, vous avez dit si un dirigeant dans ce domaine n'arrivait pas à atteindre le quota de 3 tonnes par hectare, alors cette personne était enlevée ou retirée. Vous avez aussi dit à la réponse 80 de votre procès-verbal d'audition E3, /55/21 que vous aviez réussi à cacher la moitié de la récolte de riz quand elle était bonne et que vous l'aviez dissimulée dans un grenier dans le but de la distribuer aux habitants en cas de pénurie. Alors, si je calcule bien, comment se fait-il que vous ayez réussi à produire 6 tonnes de riz par hectare dans votre commune, c'est-à-dire 3 tonnes pour le parti, autrement vous auriez été retiré, et 3 tonnes cachées dans un grenier pour la population? បាទអរគុណណាស់សំណួរនេះធ្វើស្រែមិនបានទេ6តោនបើ3តោនឬ2តោនកន្លះហ្នឹងអាចបានប៉ុន្តែការលាក់ទុកអានេះជាបច្ចេកទេសរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ទេដោយយល់ប្រជាជននៅក្នុងឃុំមានការខ្វះខាតអញ្ចឹងបើកាលណាយើងរាយការណ៍ទាំងអស់ យើងមិនអាចដោះស្រាយជីវភាពជាបរិវត្តនៅក្នុងឃុំបានជាជននៅក្នុងឃុំបាន អានឹងវាមានបញ្ហាដល់រូបខ្ញុំអញ្ចឹងជាបច្ចេកទេសជាមួយអ្នកកាន់ឡើងអញ្ចឹងស្រូវយើងទុកជារួមបែរការឧទាហរណ៍ថាយើងបានក្នុងឆ្នាំហ្នឹង 1000 តោនអញ្ចឹងចុះឧទាហរណ៍ក្នុងមួយសហគមន៍មួយឃុំហ្នឹងយើងរាយការណ៍ថាបានតែ 700
Donc vous avez dit qu'il n'y avait pas eu d'arrestation quand vous étiez là-bas, que vous donniez du riz aux gens, que les gens ne vous dénonçaient pas quand vous cachiez une partie de la récolte de riz, car à la réponse 84 de votre procès-verbal E3/55/21, vous avez dit que les habitants vous adoraient et vous aimaient profondément. Vous avez aussi dit à la réponse 76 avoir donné aux habitants de votre commune une boîte de riz décortiqué par personne et par repas, ainsi que de la viande tous les 10 jours. Et à la réponse 81, vous avez mentionné que vous fabriquiez du pain avec de la farine de manioc et que vous en donniez également tous les 10 jours aux habitants de votre commune. Est-ce que tout cela est bien correct? អ្នកភូមិអ្នកឃុំរបស់លោកអញ្ចឹងតាំងតើចម្លើយរបស់លោកហ្នឹងបាទអរគុណណាស់នៅក្នុងឃុំរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺមានធ្វើឡនំប៉័ងមួយឆ្នាំ1897នឹងទុងខែមិនចាំទេបាទហើយពាក់កណ្ដាលឆ្នាំបានបង្កើតជាឡនំប៉័ងនេះនំប៉័ងនេះគឺដំឡូងមីម្សៅដំឡូងមីឬដំឡូងមីយកមកស្ងោលាបជាមួយពងមាន់ពងទាដាក់ស្ករឡើមឡើមសម្រាប់ដោះស្រាយជូនប្រជាជនពេលធ្វើការពេលព្រឹកម្នាក់យ៉ាងហោចណាស់បានមួយហើយជាលក់ជាមួយស្ករត្នោតដោយស្ករត្នោតនៅក្នុងឃុំខ្ញុំរបូនេះនេះជាការពិត Bien, on va vérifier tout cela avec les archives de Tramkak et du centre de Tramkachan. Tout d'abord, on va voir s'il y a eu des habitants de Trirono qui ont été arrêtés et envoyés à Tramkachan en 1978. Alors, je voudrais tout d'abord vous remettre un document et le projeter à l'écran avec l'autorisation de M. le Président. C'est le document E3/4092. C'est un carnet venant de Krenkachan qui résume les aveux de prisonniers arrêtés entre mars et juillet ou août 1978. Alors, tout d'abord, à la page en Khmer 00271136 jusque 37, j'ai mis une petite post-it bleu. En anglais, 00834796 à 97. Et en français, 00721277 à la fin. Là, il est question de deux prisonniers de la commune de Srironong. D'abord, Chim Hock, C-H-I-M, Hock, H-O-K, 44 ans, venant du village de Trak, et Touch Lun, T-O-U-C-H, Lun, L-U-N, 46 ans, du village de Trapping Knal, qui avait le grade de caporal-chef à la caserne de Krangspor à Phnom Penh avant de revenir vers la commune de Srironong à la libération. Ces deux personnes étaient revenues donc de Phnom Penh à Srironong après le 17 avril 1975. Le rapport d'interrogatoire de Krangkachan mentionne que ces deux méprisables ont tenté avec d'autres de s'enfuir au Vietnam. Ils ont été arrêtés dans la région 35 et renvoyés au district 105. Ils avaient déclaré qu'ils ne pouvaient pas vivre au Cambodge démocratique car avant, ils recevaient un salaire, qu'ils allaient au marché et qu'ils mangeaient quand ils voulaient. Monsieur le témoin, est-ce que vous vous souvenez de ces personnes, Chim Hock et Touch Lun, qui ont tenté de fuir la commune de Srironong lorsque vous en étiez le chef et qui se sont retrouvés à Krangkachan après leur arrestation? Bah,
Bạn ăn chơi xã xây xoay top nâng tùm nua Bạn xong ở quân hay xong chùm riêng Lột bật thiên chế riêng phong tế Chùm phúc chmô phẹt quân tiền bỏ màn đi Muốn cơm chôl tổ đoàn xài rồi nôn Cứ miên dập hiệp មានអ្នករត់មានខ្ញុំបានដឹងប៉ុន្តែឈ្មោះខ្ញុំហ៊ុនទូចលន់នេះខ្ញុំមិនបានដឹងទេគ្រាន់តែដឹងថាមានគេចាប់បញ្ជូនមុនខ្ញុំទៅដល់បាទសំអរគុណហើយអសនេះក៏មានជាអសរបស់ខ្ញុំជាអសរឆ្លោកឬអសរនរណាក៏ខ្ញុំមិនអាចស្គាល់បានណាសំជម្រាបដោយពិតប្រាកដ Oui, c'est un carnet qui vient du centre de sécurité de Krangtachan, donc c'est normal que vous ne connaissiez pas l'écriture. Un autre document que je voudrais vous soumettre. Ah non, pardon, je reste sur le même document, vous l'avez devant vous, à une autre page, à la page en Khmer 0027-1141. En anglais 0083-48-01 et en français 0072-1283. Alors ici, il s'agit toujours d'un rapport de Krangtachan qui concerne le prisonnier Wat Than. V-A-T-H et puis T-H-A-N, 42 ans. Il était secrétaire dans une banque commerciale à Phnom Penh. Il est allé vivre après le 17 avril dans le district de Kirivong, puis a été envoyé par l'Anka dans la commune de Sri Ronong, où il a été arrêté. Et je cite le rapport de Krangtachan. Ce gars-là, il n'a que dédain et mépris pour nous. Il dit que le pain d'aujourd'hui n'arrive pas à la cheville du pain d'autrefois. Il préfère qu'on lui laisse des patates, il les ferait bouillir et les mangerait pour le plaisir, ce serait mieux. Fin de citation. Et je voudrais vous soumettre un autre document qui parle de cette même personne. Il s'agit du document E3-4122. Avec l'autorisation de la Chambre, je voudrais également faire afficher à l'écran la page en Khmer 0027-1085. En français, c'est la page 0072-96-6-9 et en anglais 0077-9252. Donc cet autre rapport concerne également ce même prisonnier Wat Thorn. Il s'agit là d'un carnet de Krangtachan daté de mai ou juin 1976, selon ce qu'on peut voir dans le reste du contenu de ce document.
Ce rapport fournit des détails complémentaires par rapport à ce prisonnier interrogé au centre de sécurité de Krang Thap Chan. Je vais citer. Ce type est hostile à la révolution. Il nous a dévalorisés en disant « Une casserole de riz est rationnée pour 4 personnes. Personne ne peut manger à satiété. Quant au manioc, il est transformé en pain, semblable à un gâteau grillé. En anglais, on parle de « burnt cake », plutôt « gâteau brûlé ». Si on gardait le manioc pour le faire bouillir, ce serait mieux. Fin de citation. Donc il semble qu'apparemment, tous les habitants de Srirunong n'adoraient pas votre pain, ni la ration de riz qui leur était donnée. Est-ce que vous pouvez expliquer à la Chambre pourquoi une personne de votre commune a-t-elle été arrêtée, envoyée à Krang Thap Chan et interrogée pour avoir critiqué la ration de riz qu'elle recevait et pour avoir dit que votre pain goûtait le gâteau brûlé? បាទនៅក្នុងឯកសារនេះខ្ញុំបើនៅក្នុងឃុំហ្មងមិនដែលប្រជាប្រាជនៅក្នុងឃុំមានការប្រឆាំងទេគឺចិត្តតែហូបទៅត្រង់ពេញចិត្តមិនពេញចិត្តអានឹងខ្ញុំមិនអាចសន្និដ្ឋានបានហើយកន្លែងនេះមួយទៀតកន្លែងនៅការដ្ឋានធ្វើទំនប់នៅទួលគ្រោះខ្ញុំមិនបានដឹងបាទគាត់ធ្វើគេរបាយការណ៍នៅខាងទួលគ្រោះ Donc ce site se trouvait-il sur la commune de Srirunong ou non? ការដ្ឋាននៅទួលគ្រោះហ្នឹងមិនមានស្ថិតនៅក្នុងឃុំស្រែដំណងទេគឺស្ថិតនៅខាងស្រុកអ្នកគ្រប់គ្រងបាទប៉ុន្តែមានវិជាជនពីឃុំគ្រប់ឃុំនៅក្នុងស្រុកទៅធ្វើទំនប់ហ្នឹងបាទសូមអរគុណ Tout à l'heure vous avez parlé de goût, mais ici il ne s'agit pas de goût, monsieur, il s'agit simplement de critiquer la nourriture, puis d'être arrêté, interrogé, et peut-être même exécuté. Est-ce que c'était votre décision d'arrêter ce genre de personnes pour ce type de critique, ou bien c'était celle du district ou du secteur? បានការមនុស្សទាំងអស់នេះខ្ញុំបាននៅទទួលខុសត្រូវមិនបានដឹងប្រហែលជាខាងស្រុកឬយ៉ាងណាដូចខ្ញុំបានជម្រាបរួចហើយព្រោះការឋាននេះនៅឯទួលគ្រោះបាទឯណោះឆ្ងាយពីសាលាឃុំ Bien, j'ai encore un document de Krang Thap Chan à vous remettre. C'est le document E3-4083. Je vais l'utiliser à deux fins. J'aimerais également pouvoir projeter les pages pertinentes dont je vais donner les IRN tout de suite, Monsieur le Président. Alors, il s'agit d'un autre cahier de Krang Thap Chan contenant des listes de prisonniers arrêtés en 1978. Ce cahier inclut au moins 6 prisonniers envoyés de la commune de Srirunong lorsque vous étiez le chef de la commune. Tout d'abord, à la page en Khmer 00068025. En anglais 00 32 39 44, c'est-à-dire à la page 2.
Et en français, 00778852. Là, on trouve le nom d'un... pas son nom, mais on trouve la fonction d'un ancien secrétaire de la banque commerciale Khmer, emprisonné le 19 mars 1978, éliminé le 29 mars 1978. Il est probable que ce soit Wat Thorn, dont on a parlé précédemment, qui était effectivement secrétaire dans une banque commerciale. À la même page en Khmer, il y a une autre entrée qui concerne Sri Ronong, qui est entré à Krang Tat Chan le 29 avril, probablement 1978. Donc en anglais, c'est à la page 0032-3946. En français, 00778853. Il y a ensuite un dénommé Siev, Siu ou Siev, 43 ans, du village de Trapping Ronong, commune de Sri Ronong. C'est à la page en Khmer 00068027. En anglais, à la page 10, c'est-à-dire 00323952. Et en français, 00778860. Et puis il y a un enseignant et deux anciens caporaux de l'ONOL. L'enseignant se trouve à la page en Khmer 00068029. En anglais, à la page 15, 00323957. En français, 00778863. C'est un enseignant qui a été arrêté le 5 mars 1978. Suivi à la même page, juste en dessous, d'un ancien caporal de Sri Ronong qui est entré le 5 mars et qui est mort de maladie le 19 mars ou le 19 mai 78, ça dépend des traductions. Et enfin, un ancien caporal emprisonné le 4 mars 1978, éliminé le 29 mars 1978. À la page en Khmer, toujours à la même page, je crois, 00068029. En français, 00778864. Et en anglais, 00323958. Thank you, Mr. President. He's basing himself probably on a cross on that page. We don't know for sure that these are in fact Krang Tat Chan documents. We do not know for sure that cross might be an indication of elimination. So I think at this stage we should say allegedly, not to confuse this with this. Merci. Je ne reviendrai pas sur la remarque du confrère qui dit qu'il ne s'agirait peut-être pas de documents de Krang Tat Chan. En tout cas, ce sont des documents qui ont été admis par votre chambre, dont certains témoins ont reconnu l'authenticité. Et je ne fais qu'utiliser les termes qui ont été traduits, donc du Khmer vers le français, où il est bien marqué « éliminé ». Ce n'est pas moi qui ai inventé ce terme. En tout cas, dans la version française, quand j'ai dit qu'ils avaient été éliminés, c'est parce que cela a été traduit comme cela. Donc, monsieur le témoin, si effectivement personne n'avait été arrêté dans votre commune, comment expliquez-vous qu'au moins 6 personnes aient été envoyées au centre de sécurité du district en 1978? បញ្ជូនទៅមន្ត្រីសន្តិសុខនៅឆ្នាំ1978បាទសូមអរគុណឈ្មោះទាំងអស់នេះប្រហែលជាមុនខ្ញុំទៅគេបញ្ជូនទៅក្រាំងកាចាន់បានជាខ្ញុំមិនបានដឹងព្រោះខ្ញុំចូលទៅអត់មានការបញ្ជូនទេនៅក្នុងឃុំសែនណូង ដោយបានជំរាបរួចមកហើយហើយឈ្មោះទាំងអស់ក្រែងគេបញ្ជូនទៅនៅមន្ត្រីសន្តិសុខក្រាំងកាចាន់នឹងពីមុនខ្ញុំចូលទៅនេះ
và tổng ở côn. Oui, vous avez dit que vous étiez arrivé là-bas en 78 ou fin 77, si je me souviens bien. Toutes ces personnes ont été arrêtées ou en tout cas sont entrées à Krang Tachan à partir de mars 1978. C'est donc bien une période où vous étiez sur place. Peut-être dernière question. Est-ce que dans les différentes communes où vous avez travaillé pendant le régime du Kampuchea démocratique, est-ce que des listes de Vietnamiens ou de personnes originaires du Kampuchea Krom étaient établies et envoyées au district? បាទនៅក្នុងឃុំផ្សេងៗក៏ដូចជាឃុំខ្ញុំចឹងដែរការសម្រងបញ្ជីតែងតែមានប៉ុន្តែធ្វើនេះទុកនៅក្នុងថ្នាក់ឃុំបាទកាលណាសម្គាល់បើមានហេតុការអីក៏នៅជាធម្មតាក្រាន់តែជំរឿនវិជាជនសូមអរគុណ. Thank you, Mr. President. I would like to revisit my objection as to document E3/4083. In my English version, I don't see that word. Il y a certainement des petites différences entre les langues, mais en tout cas, le terme illuminé était utilisé dans la version française concernant l'ancien secrétaire de la banque commerciale Khmer. En anglais, c'est la page 2 de ce document. Également à la page 0032-3958 en anglais à propos d'un ancien caporal. Ce sont les termes utilisés en français. Je conviens qu'il y a peut-être des distinctions de traduction entre les différentes langues. Je n'ai plus de temps, Monsieur le Président. Oui, il y a peut-être une difficulté dans la référence du document. J'ai entendu ce matin le procureur faire référence au document E3/4083 et j'entends M. Copé faire référence au document E3/4093. Alors peut-être ne vous basez-vous pas sur le même document. Est-ce que c'est le document E3/4083 ou 4093? The prosecutor reacted in the sense that he said there might be differences, but the word eliminated versus the non-use of eliminated is of course not a minor discrepancy, but a substantial difference. So again, E3/4083, in English, the word eliminated does not appear, but we're very happy to hear where it does appear in French. En français, il apparaît bien, la page 0077852 concernant l'ancien secrétaire de la Banque commerciale Khmer. Il semble que la version anglaise n'ait pas traduit l'entièreté de l'original en Khmer. À la limite, Monsieur le Président, pour les besoins de ces questions, il ne me semble pas que ce soit un débat qu'on devrait avoir maintenant. Simplement, ce que je voulais faire remarquer aux témoins, c'était que ces personnes avaient été arrêtées et se trouvaient à Krang Tachan. Elles ont été éliminées ou pas. Peut-être qu'on pourra revenir dessus en parlant du document. Bon, alors, je voudrais
vous remettre, je sais que j'empiète sur le temps des parties civiles, mais je voudrais me référer à une autre partie du même document, E3-4083. Et il y a deux pages en Khmer, 000068033, et puis on passe une page, et puis 000068035. Ce sont donc deux pages. C'est une liste qui est censée se suivre, mais qui est où il y a une page, une autre page qui s'est intercalée entre les deux. En anglais, c'est la page 003239666 jusqu'à 68, et puis de 70 jusqu'à 72. Et en français, 00778870 jusqu'à 71. Et puis de 00778873 jusqu'à 74. Alors, il s'agit d'une liste de la commune de Srironang qui a été datée du 27 avril 1977 et qui identifie 37 familles qui étaient des Khmer Krom ou d'anciens militaires ou officiels de Lon Nol. Et cette liste mentionne les grades militaires de ces personnes. Vous nous avez dit que dans votre commune, je ne sais pas laquelle, une liste avait été préparée, qu'elle était garder en réserve au cas où. Pourquoi les communes du district de Tram Kak, en tout cas celle de Srironang, établissaient-elles des listes de Khmer Krom ou d'anciens militaires de Lon Nol en avril 1977? Bạn ở con nó con ông chăn nắm ở con bùa nói chết sập phục phí việt nam rư gọi chia nhận mò bị cam bị chia cấm thì thôi tốc đồng cao tốc nó con ông không rồi bỏ kê ai lì khát nế hàng sai là nôn thôi nế và hai chia chấm nón lục ta khôn và lục thơ nê chấm ạt miền thơ thế đầu xài nốn cứ thơ rụi rò lo hói đuổi man chùm riêng khẳng đơm và gần chi nếp hai chìa chùm non ta khôn gọn thơ chấm mình bàn đăng tê Et qu'est-il arrivé à tous ces toutes ces personnes qui étaient listées dans les différentes communes, que ce soit des Vietnamiens ou des Khmer Krom, savez-vous ce qui leur est arrivé ensuite? Và cái thứ hai cái gần là đồng cao tốc kia xa tăng mũi đã bay ở bàn đắng nước nông khổng mà sống ở quân. Đừng mà chờ đỡ, lục bây giờ cô bé. Yes, Mr. President, I apologize for being a little bit stubborn, but I do have to revisit this document, because right now I have in front of me the French page, and I have in front of me the English page. The French page is of E3/4083, it says indeed, 19 March, or in French, Eliminé. And then it says a date, the 29th of March, 78. That date doesn't appear in the English version, and the word eliminate or eliminated also does not appear in the English translation. It might seem to be a detail because this witness cannot say anything about it, but if there is a substantial difference in translation of potentially crucial documents, I think we might have a problem.
ឯកសារនេះគឺមកពីភាសាខ្មែរប៉ុណ្ណាភាសាខ្មែរហ្នឹងគឺប្រើពាក្យកតោកតោហ្នឹងគឺដែលឯកសារបង្ហាញនេះគឺមានន័យថាសសរកាត់នៃពាក្យថាកំតិចហើយនៅក្នុងចំណុចដែលលើកឡើងដោយសហប្រាជ្ញារងអមៃមៃនេះវាមិនសរសេរដដែលឡើងវិញទេប៉ុន្តែនៅខាងលើគេសរសេរថាកំតិចថ្ងៃទី29ខែ3 78ហើយនៅខាងក្រោមបន្តបន្ទាប់គេដាក់សរសេរគូសជាបន្ទាត់ហើយដាក់ថ្មិញកណ្ដុលមានន័យថាដូចគ្នាមានន័យថាដូចគ្នាកំតិចថ្ងៃទី29ខែ3ឆ្នាំ78ដូចគ្នានេះជាភាសាខ្មែរThank you, Mr. President, for your explanation. I'm not sure if we have already established that the abbreviation KT means, in fact, contact. ទាំងកាលបរិឆេទផងបាទឥឡូវនេះដើម្បីសន្សំចៃពេលវេលាអង្គជំរះសម្រាប់ថាឯកសារនេះអង្គជំរះនឹងឲ្យខាងអង្គភាពបកប្រែភាសាបកប្រែបញ្ជាក់សារឡើងវិញលើបញ្ហានេះឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយនឹងជំរាបជូនភាគីបានជ្រាបសូមអញ្ជើញតោសាប្រាជ្ញារងអន្តរជាតិMerci, je voulais désespérément dire que je n'avais plus de questions puisque mon temps est écoulé. Je voulais laisser un peu de temps participer. សូមអញ្ជើញសាមេតវិញ្ញាណមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋប្រវេណីបានជីវិតលោកមេធាវីប្រៀបប្រើពេលសួរតែម្ដងទៅជាវាងបត់បែនច្រើនមិនបាច់គួរសំច្រើនទេពេលវេលាលោកមានតែ10នាទីប៉ុណ្ណោះបើកបានមីក្រូហ្វូនអរគុណលោកមេធាវីខ្ញុំបាទឡៅជន្ទីដែលជាមេធាវីដើមនឹងរដ្ឋបាវិនីសូមជំរាបសួរទៅលោកសាក់សីនៅពេលនេះបាញ់មិញគឺខាងសាប្រាជ្ញាបានលើកឡើងអំពីបញ្ហាមួយចំនួនហើយឥឡូវខ្ញុំសូមជំរាបសួរនៅចំណុចដើមមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធគឺថាតើពីលដែលប្រជាជនជំលះដែលទៅដល់មូលដ្ឋានខាងលោកសាក់សីហ្នឹងតើមានការធ្វើប្រវត្តិរូបហ្នឹងប្រមាណដងដែរបាទសូមអរគុណពេលដែលវិជាជនជំនាញចូលដល់មូលដ្ឋានកាលនោះខ្ញុំគឺមានសិទ្ធិធ្វើបញ្ជីទេព្រោះខ្ញុំនៅតែបន្ទីសេដ្ឋកិច្ចបាទនៅញញងហ្នឹងធ្វើបញ្ជីលើគណៈឃុំគេអ្នកធ្វើប៉ុន្តែប្រមាណដងខ្ញុំបាទមិនបានដឹងទេបាទខ្ញុំគិតគូរតែពីរស់ស្បៀងជូនមកភូមិមុខសូមអរគុណចុះថាតើកាលនោះមានការកោះប្រជុំក្នុងគណៈឃុំគណៈអីដែលផ្សព្វផ្សាយអំពីការធ្វើប្រវត្តិរូបនឹងដែរអត់ទេបាទក៏មកតន់ឆ្លើយតប
បាទពិតជាមានប្រជុំតាមមីភូមិគ្រប់ភូមិជាមួយជាមីឃុំបាទក្នុងការធ្វើមជ្ឈីនេះពិតជាមានប៉ុន្តែមិនដែលបានចូលរួមធ្វើទេ លោកបានលើកឡើងអំពីថាមានការបោះសម្អាតក្នុងជួរនិងក្រៅជួរខ្ញុំចង់ដឹងថាតើការដាក់ផែនការមកឲ្យភូមិឃុំដែលអនុវត្តហ្នឹងតើមានការដាក់ប្រជុំលើផែនការហ្នឹងមកលើឃុំហ្នឹងដែរអត់ទេបានយើងអាច ធ្វើជាបញ្ជីឬមួយធ្វើជាអីបានបាទបាទខែផែនការហៅថាបោះសម្អាតខ្មាំងក្នុងជួរនិងក្រៅជួរនេះពេទ្យមានប្រកាសពីគណៈស្រុកពីតំបន់មកបាទ នៅក្នុងជួរគឺខ្មាំងជាកម្មាភិបាលតាអ្នកធ្វើខុសវាហៅថាខ្មាំងហើយទោះជាកម្មាភិបាលអីក៏ដោយយោបាទឃើញបាត់ជាមន្តើមន្តើគេដកទៅកន្លែងនេះគេដកទៅនៅកន្លែងនោះហើយខ្មាំងអ្នកដែលប្រឆាំងសហគមន៍គឺក្រៅជួរបាទមិនមានតែជាបរិវត្តពេញសិទ្ធជាបរិវត្តត្រៀមជាបរិវត្តបញ្ញើទេគឺអ្នកណាដែលប្រឆាំងអ្នកនោះជាខ្មាំងបាទបិទប្រកាសណា សូមអរគុណបាទអរគុណត្រង់ចំណុចនេះតើអ្នកណាដែលធ្វើជារបាយការណ៍ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងព័ត៌មានរឿងខ្មាំងក្នុងជួរនិងក្រៅជួរនេះ បាទអ្នកធ្វើរបាយការណ៍គឺពីឃុំទៅថ្នាក់ស្រុកឡើងទៅតំបន់ប៉ុន្តែអ្នកសរសេរជួនក៏មានឃុំសរសេរជួនក៏តែមានលេខានៅក្នុងមន្ទីរឃុំជាអ្នកសរសេរបាទសូមអរគុណ បាទអរគុណចំណុចនេះលោកបានលើកឡើងអំពីថាមានលេខាឬមួយស្មានឃុំតើខ្ញុំចង់ឲ្យលោកជំនាបអង្គជំនះថាតើលេខាឬស្មានឃុំហ្នឹងគាត់មានសិទ្ធិប៉ុណ្ណាដែលគាត់អាចសេដោយខ្លួនគាត់ឬមួយគាត់មានសិទ្ធិយ៉ាងម៉េច បាទលេខាឬសមានឃុំនេះមានសិទ្ធិត្រឹមសរសេរតាមរបាយការណ៍ពីភូមិបាទមិនមានសិទ្ធិសម្រេចទេកាន់សរសេរតាមរបាយការណ៍ពីភូមិមួយមួយមកហើយបញ្ជូនទៅថ្នាក់ស្រុកបាទសូមអរគុណតើនៅពេលដែលលោកធ្វើជា គណៈមានគណៈឃុំដែលពាក់ព័ន្ធដូចជាឃុំញ៉ៃញងឃុំស្រែរនងហើយឃុំអងតសោមហ្នឹងសិតតែមានស្មានហើយជួយការងារនេះរហូតឬមួយយ៉ាងម៉េចបាទ ឃុំនីមួយៗតែងតែមានស្មានជួយការងារភារកិច្ចនៅក្នុងឃុំពោជួនគណៈឃុំលោកចុះតាមការដ្ឋានទៅអត់បានដឹងទេគិតតែពីធ្វើបាទដោយខ្ញុំនេះ
ខ្ញុំបានជួបជុំគ្នាជាមួយនឹងឯកឧត្តមលោកហ៊ុនសែនក្នុងឆ្នាំ 77 ឆ្នាំ 77 ពុំពលមកខ្ញុំទៅតការដ្ឋាននៅឯកំពង់យោលអង្គការទួលជាកែនោះបាទអញ្ចឹងនៅខាងឃុំនេះគឺមានអ្នកជំនួសក្នុងឃុំអញ្ចឹងមួយឆ្នាំធ្វើការដ្ឋានជីកបន្លែផង ទៅចូលរួមទៅស្រែប្រាំងនៅឯកំពង់យោលផងនឹងមួយឆ្នាំពេញឆ្នាំ 77 កាលនោះខ្ញុំនៅជាសមាជិកឃុំនៅឡើយបាទអរគុណលោកបានលើកឡើងអំពីថាការដ្ឋាន បាននេះថាការដ្ឋានមានកងចល័តទៅទីនោះខ្ញុំចង់ដឹងថាតើកងចល័តដែលបញ្ជូនទៅការដ្ឋាននឹងមានការបែងចែកដូចជាប្រភេទប្រជាជនដែលបែងចែកប្រភេទប្រជាជនជា 3 ប្រភេទនឹងដែលអត់នៅការដ្ឋានបាទ បាទអរគុណការទទួលការដ្ឋានអត់មានបែងចែកជាប្រភេទទេគឺធ្វើរួមគ្នាតែម្ដងគណៈឃុំក៏ចូលរួមធ្វើជាបរិវត្តគឺរួមគ្នាធ្វើទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងការដ្ឋានជីកបន្លែក៏ដូចជាស្រែប្រាំងប៉ុន្តែមានចែកក្រុមទទួលភារកិច្ចខាងទឹកចឹងទៅខាងស្ទូងចឹងទៅខាងជួយចឹងទៅ បាទមានចែកចឹងមានពិតប្រកបមានបាទអរគុណតើកុមារនៅក្មេងៗហ្នឹងថាតើគេចាត់ឲ្យពួកគាត់ធ្វើអីដែរនៅក្នុងឃុំរបស់លោកមក កុមារកុមារីនៅចំនួននោះគេចាត់តាំងឲ្យប្រមូលអាចគោបាទយកមកដាក់ឃ្លាំងថ្ងៃឲ្យរៀនមួយម៉ោងឬពីរម៉ោងរៀនជាអសរបាទពេលចន្លោះការងារគឺឲ្យដើរប្រមូលអាចគោឬកាប់តន្ត្រានខេតបាទយកមកធ្វើជីធម្មជាតិ តើកុមារដែលគេឲ្យរៀននៅក្នុងសម័យនោះមានជាសាលារៀនឬមួយមានជាកន្លែងបង្រៀនអីត្រឹមត្រូវហើយមានគ្រូដែលមានការបណ្ដុះបណ្ដាលដែរអត់ទេបាទបានការពិតការរៀនជំនាន់នោះគ្មានសាលាត្រឹមត្រូវទេរៀននៅក្រោមលោកឈើឬក្រោមផ្ទះ ហើយគ្រូបង្រៀនហ្នឹងគឺគ្រូក្រាន់តែចេះអានចេះសរសេរអក្សរខ្មែរទេមិនមានការបណ្ដុះបណ្ដាលអីឲ្យជ្រៅជ្រះទេមានគ្រូសាលវិសង្គមខ្លះឬក៏ក្មេងដែលចេះអក្សរហ្នឹងអាចបង្រៀនកុមារជាបន្តបាទអរគុណតើនៅក្នុងឃុំដែលលោកបានកាន់កាប់ហើយនឹងធ្វើនោះមានផ្នែកហៅថាសុខាភិបាលព្យាបាលយ៉ាងម៉េចបើសិនបើប្រជាជនមានការឈឺថ្កាត់ហ្នឹងត្រូវយកព្យាបាលនៅណាហើយមានពេទ្យអីសម្រាប់ព្យាបាលល្អទេបាទ បាទនៅក្នុងឃុំនីមួយៗពិសេសនៅឃុំខ្ញុំមានបុគ្គលិកពេទ្យ 5-6 នាក់សម្រាប់ព្យាបាលប្រជាពលរដ្ឋបាទហើយបើជំងឺមិនអាចព្យាបាលបានគេបញ្ជូនទៅពេទ្យតំបន់នៅអង្គរនាបបាទនៅ
ខ្ញុំសូមអរគុណ năm pet đều dùng một chi bán chi ảo sốt này chờ bù ran từ mùi ảo sốt bài chẳng mất dùng một chi bán nữa bà năm pet dùng một chi bán miền tây nha chi ảo sốt bù ran miền penicillin miền trập tô miền ấy xem nắng cứ bạc mó bị bệnh tì pét sọc hay phía chán cứ làm pét đại slot đặt đọc phải chìa cà lạc lịt nâng tê kèo mình bàn dối chìa sà rôm prai chìa sà rôm em ấy của kèo mình miền phải chạy cái tê kháng pét và bàn khơi nè xong ở quân chứ ta nghe đài chư thật cạch nó hay đôi xa này vì thế xa nơi sau ý chứng nghiên ca slap cho anh này ổn thế cả và cả slap tất nhiên miền miền chìa bằng to bằng tơ xa khai cám nơi không xa nốn cười được trong chôn tớ bàn hộp cục quán ăn sau miên chùm ngư làm tê gần miên chùm ngư tại tôi và vì một nâng cư miên ca bằng chun tàu biệt đồng bọn nợ ăn ở niệm nâng miên ca slap kia và to và tơ bà lỡ đọc bên xâm rạ hay em bà cả xâm rạ chạp bên đi tới là hốt đọc mong đọc xàm xâm nửa ti tôi mà chương trình với nhận đồng bình tổ kết mạng ca xâm rạ cá មន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការសម្រាប់រួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់និងអរអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សកម្មក្នុងបន្ទប់ថ្នាក់ការនេះនៅវេលាម៉ោង 10:30 សម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ